Gezginlerin önündeki manzara hiç de davetkar değildi. Ülke düzdü, ufka yakın yerlerde alçak tepeler yarı sisle kaplıydı. Sola sağa uzanan kasvetli çeltik tarlaları ve yol, durdukları yamaçtan köye iniyordu, düzensiz bir pistten biraz fazlası. "Amacımız bu," dedi atlılardan biri. Etrafına bakındı, eskort ve katır kervanını aradı. Yavaşça arkadan takip ediyorlardı, ya da öyle olmalıydılar. İkisinden de iz yoktu. 5 li geride özellikle zor bir yol vardı ve bunu gerçek Çin felsefesiyle birleştiren katırcılar, yağmurun durmasını bekliyordu. "Burası Cheo köyü," dedi adamların en uzun boylusu. İkisi de Çin'in geleneksel kostümünü giymişti, kalın keçe ayakkabılar ve beyaz çoraplar, dolgulu ipek montlar ve dolgulu etekler. Birinin göğsünde harika bir sülün işlenmişti. Küçük şapkasının üstünde ise gök mavisi bir düğme duruyordu. Aynı düğme, onları imkansız gibi görünen pek çok durumun üstesinden getirmişti. "Birazdan yine yağmur yağacak," dedi Talhım, gökyüzüne kısa bir bakış fırlatarak. "Çek, Eon'un konaklama konusunda neler sunduğunu görelim." Yokuştan aşağı 4 nala indi. Sağlam ayaklı atı, yoldaki doğal engellerle boğuştu ve köyün tek sokağından geçti, çamurdan başka bir şey değildi, bileğe kadar siyah ve yapışkan. Bir Batı filminden fırlamış gibi duran bir evin önünde dizginleri çekti. Saygıdeğer bir sığır ahırı bile denebilirdi buna. 2 büyük penceresi vardı, biri yarısına kadar gevşek tuğlalarla örülmüştü, diğeri ise tamamen açıktı, hiçbir örtüsü yoktu. Kapı, içeriye davetkar olmayan bir girişti. Ama Talhım kapıya ulaşmadan sahibi dışarı fırladı. "Şanşi'ye ne kadar uzaktayız?" diye sordu Talhım. "Efendim, 50 li," dedi adam derin bir eğilişle. "Ekselanslarına burada gece kalmalarını tavsiye ederim, yol çok zor ve ayrıca kötü karakterler tarafından denetleniyor." Konuşurken Talham'a gergin gözlerle bakıyordu. Bildiği kadarıyla, bu adam da kendisine ait olduğunu düşündüğü kötü karakterlerden biri olabilirdi, dikkatsizleri uyarmakla görevli biri. "Kendi doğduğu yerdeki Çinlinin tavsiyesi," dedi Talhım yavaşça atından inerken, "kendi çıkarlarını düşünüyor olabilir. Ama bence paramızı çalma arzusu, gerçek tehlikeyi doğru biçimde takdir etmesiyle el ele gider." İngilizce konuştu, sonra hayranlık içindeki ev sahibine döndü. "Dostum," dedi sıcak bir sesle, "bana bu yolda devriye gezen adamların isimlerini söyle." Ev sahibi tereddüt etti. Açıkça konuşmaktan korkuyordu, ama Talham'ın sesindeki otorite, taşıdığı inkar edilemez rütbe ve dahası, yabancının bölge lehçesine olan aşinalığı onu konuşmak zorunda bıraktı. "Bu, cennetin bayrakçıları onurlu cemiyetidir," dedi alçak gönüllülükle. "Ekselanslarının bildiği gibi, 100 mil güneydeki Tapan şehri çok zorluk yaşıyor. Bir isyan var, ekselansları vali öldürüldü. Ayrıca onun şerefli oğlu, yabancı şeytanlar diyarından döndü." Talhım onu sertçe kesti. "IANGQATSI demeyeceksin," dedi. "IANGQATSI, IANGREN. Ben bir yabancıyım ve bu konuşma bana karşı saygısızlık." Adam derin bir eğilişle büküldü. Neredeyse ölecek kadar korkmuştu ve titriyordu. Yabancıların hikayeleri, Pekin'in alınması, bunların hepsi ülke genelinde abartılarak yayılmıştı. Hem de biliyordu ki IANGREN, Çin ordusunu doldurmuş, yüksek mevkiler tutmuştu. Bu büyük kişi de öyle olabilirdi. "Tanrım, bu dilim kaydı," dedi saf bir ifadeyle. Eski Hoh'un günlerinde konuşulduğu gibi. Bokserlara tam unvanlarını verdi ve Talhım başını salladı. "Atları al, temizlenip beslensinler," dedi. "Dostum, en iyi odanı istiyorum." Adam, çok sayıda özürle kulübesinin içine doğru yol gösterdi. Talham'ın şaşkınlığına rağmen, iç oda Çin kervansaraylarında sıkça görülen rahatsız edici özelliklerden uzaktı. Oldukça temizdi ve o tatsız afyon dumanı kokusundan da arınmıştı. Uzun, alçak bir kamp bir duvarın tamamını kaplıyordu. 1 saat sonra eşek treni geldi ve üzerine halılar serildi, Çin'de yatak yerinin karşılığı buydu. Yanan kömürle bir mangal getirildi. Yolcuların bu konaklamadan memnun kalmak için iyi sebepleri vardı. Yabancıların küçük bir köye gelişi, tüm nüfusa söylenmeksizin yayıldı. Ama Talham'ın tek bir sözü kalabalığı dağıttı, ev sahibi 2 eskortla birlikte kapıya çıkarıldı, yabancı, lordların, rahatsız edilmediğinden emin olmak için. "Diyebilirsiniz ki," dedi Talhım, "artık yolculuğumuzun en kritik bölümüne ulaştık." Tilizinli, bir Çin lambasının soluk ışığında haritayı inceliyordu.
Tahminleriniz doğruysa, dedi, Li Dağı'nda tarif edilen 2. imparatorun anlatımındaki tepe, köye çıkan tepeden gördüğümüz o tepe. Talhım başını salladı. Öyle olduğuna memnunum, dedi. Ama Tilizini'nin hatırladığından çok daha az konuşacak gibiydi. Çöküntüsü öylesine belirgindi ki dedektif buna değindi. Biliyorum, dedi diğeri rahatsız bir sesle. Gerçek şu ki, kaydettiğimiz ilerlemeden yeterince memnun değilim. Ama daha da az memnun olduğum bir şey var, duyduklarını duydun mu? Başını ev sahibine doğru eğdi. Evet, dedi Tilizinli. Neyse ki, o lehçe bilgim seninki kadar iyi değil. Mandarin Çincesi, her zaman umduğumuz kadar kullanışlı olmayabiliyor. Tapan'da bir isyan olduğunu söyledi, dedi Talhım. Valinin öldürüldüğünü ve oğlunun bu bölgenin krallığını ele geçirdiğini. O adamın kim olduğunu fark ediyor musun? Değil mi? Diye sordu dedektif. Talhım başını salladı. İşte bu kişi, dedi. Ve bizi kandırdı. Bir an sessizlik. Neyse, burada olmasına sevindim, dedi sonunda. Vom konusunda gerginleşmeye başlamıştım. Bunun 6 ya da 7 günlük yolculuk içinde olabileceği düşüncesi onu rahatsız ediyordu. Burada olması, orada olmaktan iyidir. Bu düşünce onu neredeyse neşelendirdi. Yarın bölgede olduğumuzu duyacak, diye devam etti. Ve sonra, eğlence başlayacak. O gece uyumadan önce Tilizinli, Talham'ın tabancasını yüklediğini ve yastığının altına, eline uzanabilecek bir yere koyduğunu gördü. Haberler, telgrafa bağlı olmayan bir ülkede gizemli bir iletişim aracı gibi yayılır, yarı barbar bir halkın sırrıdır bu. Ama o gece rahatsız edilmediler. Tilizinli sabah uyandığında gün bozuktu ve yağmur yine yağıyordu. Kahvaltı, Talham'ın Şangay'da işe aldığı hizmetçi tarafından hazırlanmıştı. Berbat havaya ve hoş olmayan kehanete rağmen 2 adam güzel bir yemek yedi. Asıl tehlikemiz, dedi Talhım, doğrudan Husin'e gitmek. Bu, bir şekilde arkadaşımızın kalesi. Bunu biraz garip yapan şey şu, Husin, mezarı bulana kadar ya da en azından o ana dek 2 haftalığına üssümüz olmalı. Tilizinli başını salladı. Mandarin'i şahsen tanıyorum, diye devam etti Talhım. Bir doğuluya fazla sempati duyuyorum ve bana öyle geliyor ki doğu zihni. Konuşmasını Çin metafiziği üzerine uzun bir söyleme dönüştürebilirdi. Ama Tilizinli onu kesti. Gitmemiz gerekiyor, dedi. Ve yollar oldukça kötü. Beklediğinden de kötüydüler. Yol olarak adlandırılan bu vahşi, kıvrımlı iz, ilerlemeyi acı verici bir deneyime dönüştürüyordu. Seferin 2 lideri eskortsuz hareket edemezdi. Düşman topraklarındaydılar. İmparatorluğun 1. Mandarin'i Talham'a 50 asker sağlamıştı. Ama Talhım Çinlileri yeterince iyi tanıyordu. Amaçlarına ikna olurlarsa güvenilmez olabilirlerdi. Yolculuklarının bir mezarı kutsallaştırmaktan ibaret olduğuna inanmak istemezlerdi. Mezarın hazinelerini çalmayı planladığını açıklamak işe yaramazdı. Öldü imparatorların barındırdığı o harika mekanik sırda, bu ayrımı kelimelerle yapmak zaten güçtü. Bir hafta önce haberciler göndermişti, eski alayından bulabildiği kadar asker toplamaları için. Bunlar onu Husin'de karşılayacaktı. Böylece pazarda bir söylenti yayabilirdi. Husin şehrini ayağa kaldıracak bir söylenti. Eğer cesaret ederse, bu ihtiyat, Talham'ın tek umuduydu. Mezarın yerini kesin olarak öğrenir ve gizemi çözerse, sessiz kalacaktı. Ama şehir bir kere çalkalanmaya başlarsa, her türlü şansı mahvolabilirdi. Üstelik imparatorluk birlikleri de çağrılabilirdi. Bu düşünce Talham'ı rahatlattı. Yağmur başının üstündeki çarşaflardan aşağı süzülürken, ponisi kayaların üzerinden sendeliyordu, bulanık ufka doğru ilerliyorlardı. Dünyada Çin peyzajından daha kasvetli bir manzara yoktu. Her iki yanda düz, siyah arazi uzanıp gidiyordu. Ara sıra yarı harabe bir tapınak ya da köylerin dağınık yığınları görünüyordu, o kadar küçüklerdi ki taşıdıkları uzun isimler neredeyse alay gibi duruyordu. Gece çökerken, geniş ve düzensiz bir sokaktan geçerek yüksek, zayıf şehir kapılarından Husin'e girdiler. Yağmur durmuştu. Şehir meraklı insanlarla dolmuştu, yabancı şeytanlara bakıyorlardı, hiçbir Çin kostümü bu kadar dikkati gizleyemezdi. Ama hiçbir gösteri olmadı. 2 adam ve eskort Yemen'e ulaştı ve atlardan indi. Kaçınılmaz bir gecikme yaşandı. Mandarin'in asistanı, talep üzerine ortadan kayboldu. Birkaç dakika sonra özürlerle geri döndü. Mükemmel Liole rahatsızdı. Saygıdeğer misafirlerini göremeyeceği için pişmandı. Talhım Tilizini'ye İngilizce döndü. Bu çok uğursuz, dedi.
Yaşlı Liole bizi görmüyorsa, arkadaşımız gibi davranıyor demektir. Onu görmemiz şart mı? Diye sordu Tilizinli. Talhım başını salladı. Sekretere yeniden döndü. Hemen Ekselans'a gidin, dedi ve bir imparatorluk mendrininin, imparatorluk bayrağının taşıyıcısının. Cennetin kızı, Dul İmparatoriçe adına derhal görüşme talep ettiğini bildirin. Adam derin bir eğilişle Yamen'e geri döndü. Ve neredeyse hemen geri geldi, ikisini de takip etmelerini isteyerek. Büyük, soğuk giriş salonundan geçip taht odasına girdiler. İçeri girdiklerinde, odanın sonunda yalnız oturan bir adam vardı. Mekanik bir şekilde yelpaze sallıyordu. Onları görünce ayağa kalktı ve birkaç adım öne çıkarak geleneksel Çin selamlama eğilişini yaptı. Yaşlı Mandarin genellikle neşeli ve tombuldu, ama şimdi yüzü endişeli ve gergin bir ifade taşıyordu. "Neden bu şehre geliyorsun?" diye sordu sertçe. "Nereden geliyorsun? Kaç mil yol kat ettin?" Ve böylece, kendi topraklarına girenlere her zaman sorulan geleneksel sorular sıralandı. Hizmetçiler çay getirdi, küçük fincanlar. Tilizinli o anda bir fincan çaya can atıyordu, neredeyse mekanik bir hareketle uzandı. Ama Talhım onu durdurdu. "Çay içmek," dedi, "görüşmenin sona erdiğinin işaretidir. Arkadaşımıza henüz çok şey sormam gerekiyor." "Saygıdeğer yabancı," dedi Mandarin, "mükemmel ama mütevazı küçük şehrimizde bir süre kalmayı düşünüyor mu?" Talhım eğildi. "Bu güzel sokaklarda yürümeye layık değiliz," dedi. "Ama en kutsal şehrinizde bir ay boyunca hoş olmayan varlığımıza katlanmanızı diliyoruz." Mandarin ona soğuk bir bakış fırlattı. "Yılın bu mevsiminde," dedi anlamlı bir şekilde, "bu acımasız ve aşağılık şehir, saygıdeğer yabancı için çok sağlıksız olabilir." "Yine de kalacağız," diye yanıtladı Talhım hızla. "Eğer ekselansları bu iki önemsiz hayvana koruma sağlarsa, ki bu hayvanlar şans eseri Cennetin kızı, Dul İmparatoriçe için çok değerlidir. Cennetin kızı bize çok değer veriyor," diye devam etti. "Ayaklarının altındaki toprak gibi olsak da, her ay Pekin'den yüce topluluğunuza bir kurye gönderilecek, refahımızı öğrenmek için. Ve eğer, özür diler bir tavırla, eğer bu kadar değersiz hayvanlar, bu korkutucu yerde sağlık bulamazlarsa, kurye, Cennetin kızına talihsizliğimizi haber edecek." Bu açık bir tehdit üstüne tehdit dizisiydi. Talhım ağır silahlar taşıyordu. Pasaportu en üst sınıftan kabul görüyordu. Hatta sonunda yüce bir prensin, titreyerek itaat etmesini, gerektiriyordu. Mandarin'in yüzü bir iç çatışmanın tablosuydu. Bir yanda, ziyaretçilere zarar gelmesi durumunda hükümetten gelecek kesin misilleme korkusu vardı. Öte yanda ise ziyaretçilerin bilmediği ama Talham'ın çok doğru bir şekilde tahmin ettiği daha büyük ve yakın bir tehlike. Acı veren bir ikilemdeydi. Eğer onurlu yabancılar bu zavallı domuz ahırının misafirperverliğini kabul ederlerse, dedi somurtarak, en azından birkaç gün için onları çevremdeki düzensiz karakterlerden korurum. 3 kişi de kupayı kaldırdı, bu bir kapının kapandığı anlamına geliyordu. Görüşme bitmişti. Talham'ın daha önceden katırlarını yönlendirdiği eve doğru yürüdüler. İki adam pazardan geri döndü yalnız başlarına. Halkın tavrında örgütlü bir düşmanlık belirtisi yoktu. Kaşlar çatılıyordu, yarı mırıldanan sözler geliyordu. Ama bu, o bölgede batılı bir gezginin karşılaştığı olağan tepkilerdi. Talham'ın keskin gözleri, atlar yavaşça şehrin batı ucuna doğru ilerlerken kalabalığı taradı. Tanıdık bir yüz arıyordu ve hemen buldu. Kalabalığın başları üzerinde sessizce duran bir adam gördü. Bir meyve dükkanının girişinde, sırtı dönük. Talhım çenesini hafifçe eğdi. Adam da, görünüşe göre hareketi fark etmeden, aynı selamı tekrarladı. Şimdiye kadar her şey yolundaydı. Şehirde bazı adamları vardı. Eskorta bağlı değildi hiçbiri. İlk tehlike işaretinde kaçacaklarını biliyordu. Ama modern silahlarla donanmışlardı, bu zorunluydu. Eski alayının çeşitli üyeleri etkin biçimde donatılmıştı ve silah getirmenin imparatorluk birliklerinin elinden geçmekten daha kolay bir yolu yoktu. Küçük kervansaraya ulaştıklarında bunu aklında tutuyordu. Burası seferin merkezi olacaktı. Yüksek bir duvarla çevrili avlunun ortasında tek çatılı bir konaktı bu. Bina iki ana bölüme ayrılmıştı. Talhım, daha küçük olanları temizlettirdi, tarif edilemez derecede pistiler ve kendisiyle arkadaşı için ayırdı. Diğerini eskort kaptanına bıraktı. Tilizini'ye göre 40 adamı barındırmaya bile yetmezdi orası. Ama Tilizinli Çin askerlerinin alışkanlıklarına o kadar aşina değildi. 140 alır, dedi Talhım soğukkanlılıkla.
Küçük odayı, aslında bir ahırdan başka bir şey değildi pek, mümkün olduğunca rahat hale getirdiler. Katırlardan birinin halısını açtılar, biraz havalandırma sağladılar. Duvarlar kalındı. Dış avlu duvarını inceledikleri zaman tatmin oldular. Yer, birkaç iyileştirmeyle bir kuşatmaya dayanabilirdi. Ve Talhım bu iyileştirmeleri daha fazla zaman kaybetmeden belirledi. Kasabaya işçi gönderdi. Gün doğmadan duvardan tuğla çıkarmaya başladılar, düzenli aralıklarla, mazgal gibi. Bu haber Mendirin'e ulaşmış olmalıydı. Çünkü Talham'ı aceleyle çağıran bir mesaj geldi. Uzun adam Yemen'e yürüdü. İsteksiz ev sahibini gördü. Bana haber geldi, dedi Mendirin, hiç giriş yapmadan, ki şerefli benliğiniz ve saygıdeğer dostunuz King Lee'nin dış duvarında değişiklikler yapıyor. Böyle bir davranış, parmağını Talham'a salladı, inancıma aykırı. Eğer onurlu yabancıların kendilerini kasaba vatandaşlarına karşı güçlendirdiği bilinirse, yüzümü kurtaramam. Lao Ae, dedi Talhım ciddi bir sesle ve tüm Mendirin Çincesi bilgisini seferber ederek, ben arabanızın tekerleğinin altındaki çamur kadar değersizim. Huzurunuzda secde etmeye bile layık değilim. Ama cennetin kızı beni öylesine düşünüyor ki, ölümüme üzülüyor. Ve ayrıca, diye ekledi, imparatorluğun bir ucundan diğerine adil ve bilge bir hükümdar olarak tanınan şu Şung valiliği için özel olarak seçilmiş olan sizi saygıyla selamlarım. Bu geniş ima karşısında Mendirin'in gözüne küçük bir parıltı düştü. Talham'ın başkası kadar iyi yalan söyleyebildiğini biliyor olabilirdi. Ama, diye devam etti iri adam, sana karşı bir sevgim var ve soyluluğunuza bir bela gelmesinden korkarım. Bu da zavallı bedenime talihsizlik getirir. Mendirin sessiz kaldı. Valilik hayali onu harekete geçiriyordu. Kısa bir süre sonra hafifçe söyledi. Ekselansınızla konuştum ve görevim bitti, Puhpea. Korkacak bir şeyin yok. Bununla birlikte Talham'ın hanı savunma durumuna getirme işine devam etmesine izin verdi. Talhım kapıya 2 nöbetçi koydu. İnsanlara yalnızca ikişer girilmesine izin verildi. Yabancıların odası önünde büyük bir kalabalık toplanıyordu, meraklı, parmak uçlarında yürüyen Çinliler. Söylememek elde değil, Çinliler son derece meraklıydı. Ara sıra muhafız subayı Talham'a gelirdi, o sırada Til izinli ile mesafe ve derinlik hesaplamalarıyla meşgul olurdu ve bir yabancının görüşmek istediğini bildirirdi. Talhım sabırla kapıya yürür, adamla birkaç söz ederdi. Başını sallardı ve yabancı içeri alınırdı. İlk günün akşamına gelindiğinde küçük yeri yaklaşık 40 asker işgal etmişti. 45 sıradan Çinli de aniden ortaya çıkmıştı sanki. Doğaçlama kışlanın uyku kapasitesi tahmininin abartı olmadığını Talhım artık kabul etti. Tek akıllıca önlem, eskortu silahsızlandırmaktı, subayın kılıcı ve tabancası dahil. Görevde olmadıkları zamanlar bunlar daha küçük odada depolanıyordu. Getirdiği tüm mühimmat da aynı şekilde saklandı. Küçük daireyi oldukça sıkıştırdı. Ama Talhım ısrarcıydı ve subay itiraz etmedi. Sabah yeni muhafızlar göreve geldiğinde, tüfekleri bir önceki günden devraldılar. 3. gün Talhım, sorunlu Li Dağı'nı incelemek için dışarı çıktı. Gün doğmadan ayrıldı, şehir kapıları o saatte açık olmadığı için gizlice. Gün batımına kadar dönmedi. Döndüğünde ise son derece açtı, yola çıktığından beri, bir köyde bulduğu birkaç şüpheli yumurtadan başka bir şey yememişti. Doğru yolda olduğumuzdan eminim, dedi. Ve bunu daha da pekiştiren bir şey var, mahalledeki bir çiftçi bana, yakın zamanda bazı adamların Ta İsan'dan dağı keşfetmeye geldiğini söyledi. Aslında bir dağ değil, diye devam etti. Ben imparatorun ölümünden önce bu teorinin var olduğunu düşünen biri değildim. Ama şimdi. Yeri tarif etti. 2 tepenin boynunda ya da çöküntüsünde yer alıyordu. Görünüşe göre tepenin zirvesi, aşağıdaki vadiyle aynı düzlemde doluydu, doğa tarafından oraya yerleştirilmiş gibi. Hiç şüphem yok ki, dedi Talhım kesin bir sesle, burası mezar. Şimdi korunan girişi bulmamız gerekiyor. Tepelerin eğimlerini, toprağa geçmeden önce görebilirsiniz. Ve sanırım eski bir tapınağın kalıntılarını buldum, bunlardan birinin yakınında, gömülü halde. İkinci imparatorun tanımını yeniden okudu. Hepsi bu kadar, dedi. Ağaçlar ve çimenler diktirmiş ki dağın bir parçası gibi görünsün. Ama neden başkentten bu kadar uzaklara götürülmüştü, diye sordu Tilizinli. Bu soruyu asla tatmin edici biçimde çözemedik, dedi Talhım. Şunu sormak daha iyi, Ming imparatorları neden mezarlarına giden yolu göstermek için taş filler istedi? Çin'de hiçbir şeyin sebebi yoktur.
Ama bir şeyi orada görürseniz, kesinlikle bir bahane değildir. Oraya konulmuştur. Neredeyse bilinçsiz bir haldeydin, dedi Tilizinli gülümseyerek. Kendisi de bu yolculuktan büyük keyif alıyordu. Telefon yoktu, çözülmesi için getirilmiş gizemli düğümler yoktu. İlkel güçler arasında, gerçeklerin içinde yaşıyordu. Cinayetin sıradan bir olay olduğu, katillerin izlerini nadiren gizlediği bir toprak. Önemli bir tehlikenin farkındaydı. Ziyaretin gerçek amacı ortaya çıkarsa, casuslar çoktan, yabancı şeytanların, gelişini bildirmişti. Nitekim Mandarin'in casusa ihtiyacı bile yoktu. Güçlü rakibinden özür dileyen özel bir kurye göndermişti ve sonun ajanları hareket halindeydi. Talham'ın ilk gördüğü sorun işareti, bir öğleden sonra pazardan dönerken üzerine atılan keskin bir taş oldu. O akşam askerlerin somurtkan olduğunu gördü. Muhafız subayı onu sorgulamaya çağırdı. "Önemsiz adamlarım bana dilekçe verdi," dedi subay. "Yüce yardımcınızın silahlarını geri vermesini istiyorlar. Çünkü silahsız oldukları için pazar halkının alay ettiğini görüp utanç duyuyorlar. Adamlarına şeytana gitmelerini söyleyebilirsin," dedi Talham sakin bir sesle. Ama bir saat sonra subay geri döndü. Bu kez taze bir şikayetle. "Adamlarım," dedi cesurca, "bu yabancılarla aynı odada kalmak istemiyor. Başka bir eyaletten geliyorlar ve başka bir topluluğun üyesiler." "Kaptan," dedi Talham sabırla, "eğer bir daha böyle hikayeler getirirsen, seni ayakta döveceğim." Daha sonra, aynı yabancılardan birinden özel bir uyarı aldı, adamlar bir toplantı yapmış ve yerleşkeyi toplu olarak terk etmenin tavsiye edilebileceğini konuşmuşlardı. Bu tehdit ertesi sabah netlik kazandı. Subay yeniden korku içinde geldi ve adamlarının niyetini açıkladı. "Bu domuzlar," dedi alçak gönüllülükle, "silahlar geri verilirse ayrılabilirler, ekselansları. Onlara gidebileceklerini söyle," dedi Talham neşeyle. "Ve benden hiçbir silah alamayacaklarını." Kapıların dışındaki durum daha da ciddiydi. Bir söylenti yayılıyordu, yabancılar, demiryolu için arazi işaretlemek amacıyla gelmişti. Bu eyaletteki halk, ateş atlarına karşı fanatikti ve her saat bu his büyüyordu. Talham, Mandarin'in bu duyguyu beslediğinden şüpheleniyordu. 2 kez Yemen'e uğramıştı, ekselansları her seferinde, hastaydı ve yalnızca, Menşank, görünüyordu. İkinci ziyarette, keşif gezisinden dönerken çağrılmıştı. Düşmanca bir kalabalık atını çevreledi. Kenar bölgesinden biri taş fırlattı, ama taş yüzüne sadece hafifçe değdi. Büyük adam hemen atını döndürdü. İnsanları sola sağa dağıttı. Atanın yüzünü görmüştü ve eğilirken ceketinin yakasından yakaladı. Tam hızda 4 nala koşarak mahkumuyla sokaklardan geçti, esir sendeliyor, güçlü kavrayışında çırpınıyordu. Yerleşkeye ulaştı. Kapılar arkasından kapandı. Sonra dikkatini esirine çevirdi. "O adamı tutun," dedi Çince. Muhafız isteksizce emre uydu. Talham atından indi ve adamın yanına geldi. "Neden taş attın?" diye sordu. "Çünkü sen bir, yabancı şeytansın," dedi Çinli. "Atalarımızın mezarlarına, ateş atları, getireceksin." "Bunu sana kim söyledi?" "Herkes biliyor," diye yanıtladı mahkum. Bu gerçek onu cesaretlendirmişti, cezadan kurtulacağını düşünüyordu. "Sen bu kasabadan değilsin. Nereden geliyorsun?" Adam tereddüt etti. "Ben Tampti'denim," dedi aniden. "Ah, yalancı ve yalancının oğlu," dedi Talham. "Sen Tai-Pau'dan geliyorsun." Adam huzursuzca kıpırdadı. "Seni kim gönderdi?" diye sordu Talham. "Omzunu göreyim." Muhafızlar yine isteksiz davrandı. Talham kendisi öne çıktı. Adamın bluzunu boynundan indirdi ve sarı tende belirgin bir dövme işareti gördü. Dikkatlice inceledi. Oradaydı. "Lao Ai'ye geri dön Sote, Siye," dedi. "Ve ona bu düşmanlığın arkasında kimin olduğunu bildiğimi söyle. Sana dürüstçe konuşuyorum," diye ekledi. "Çünkü öğrenci olduğunu ve belki de asil bir ailenin evladı olduğunu görüyorum." Genç adam başını kaldırdı. "Ben bir Mandarin'in oğluyum," dedi gururla. Yeterince şanlı bir soy varsa, Çinli onu inkar etmezdi. "O zaman, Mandarin oğlunun oğlu ya da silahçının evladı, hangisi olursan ol," dedi Talham, "buradan çabuk git. Ve yanında bulabildiğin kadar çok arkadaşını al." Bununla adamı serbest bıraktı. O gece Talham'ın eskortu toplu halde kaçtı. Ve büyük adam, neşeli görünüyordu. "Daha iyi olamazdı," dedi. "Bu dilencilerden nasıl kurtulacağımı merak ediyordum." Hemen kendi adamlarını topladı ve silahlandırdı.
Sadakatlerini test etmişti zaten. Aynı gece mühimmatı dağıttı. Pazardaki düşmanlığın o tek taş atma eyleminden sonra sona ermesinin sebebi de buydu. Eskort kasabadan sihirli bir şekilde kayboldu. Talham'ın bildiği üzere bu, sağlıklı bir işaret değildi. Silahlı ya da silahsız, göğüslerinde imparatorluk rozetini taşıyan adamlardı bunlar ve aceleli ayrılışları uğursuzdu. Şimdi 4 adamlık küçük bir eskortla Li Dağı'na doğru yola çıktı. Mezarın girişini fark ettiğini sanıyordu. Tepenin yarısında, 2 düz kaya çıkıntısı dışarı uzanıyordu. Yaklaşık 20 yard paralel uzanıp aşağıya, toprağa doğru kıvrılıyorlardı. Uzaktan bakıldığında her şey doğa tarafından oraya yerleştirilmiş gibi görünüyordu. Ama bir şey Talham'ı daha yakından bakmaya itmişti. Gevşek molozların üzerinden tırmandı. Yamaçı kaplayan boğuk çalılıkların arasından geçti. Onları dikkatlice inceledi. Ve artık hiç şüphesi yoktu. Oraya insan elleri koymuştu. Giriş varsa, burası olacaktı. Tepelerin eteğinde bir açıklık aramıştı. Görünüşe göre onu yarı yolda araması gerekiyordu. Eminim, dedi o gece Tilizini'ye. Eğer bu iki heykel parçası arasında çalışabilirsek, doğal kayanın ustaca taklit edildiği bu noktada, meşhur bronz kapıya ulaşacağız. İmparatorun zanaatkarlarının sırrını saklayan kapı. Kazmayı gece yapmak zorundayız, diye devam etti. Ama çok derin kazmayı beklemiyorum. Girişten gördüğüm kadarıyla, birkaç yağmur daha bronz kapıyı ortaya çıkaracak. Hazırlıklar neredeyse tamamlanmıştı. Ve tam o öğleden sonra, Yemen'den acele bir haber geldi, Mandarin Talham'ı huzuruna çağırıyordu. Büyük adamı birkaç gündür görmemişti. Endişeyle merak ediyordu. Pekin'den araştırmayı yasaklayan bir imparatorluk fermanı gelmiş olabilirdi. Hemen Yemen'e gitti. Mandarin onu büyük bir neşeyle karşıladı. Pekin'den şerefli benliğinize bir mektup getiren kurye var, dedi ve küçük abanoz bir masadan bir zarf aldı. Zarf Çin karakterleriyle kaplanmıştı. Talham yavaşça dış zarfı açtı, içindekinden tedirgin olarak. 2 mektup çıktı. Birincisi şaşırtıcıydı, Husin'deki İngiliz konsolosu aracılığıyla Miss Von Yale'e hitap ediyordu. Talham baktı. Husin'de İngiliz konsolosu yoktu. Sonra el yazısını tanıdı. Bayan Yale'e aitti. İkincisi ise kendisine hitap ediyordu. Hızla açtı ve içindekileri sıkıştırarak okudu. Sevgili Kaptan Talham, Von dün Londra'dan Çin'e gidip size katılmak için yola çıktı. Karayoluyla seyahat ediyor. Doğal olarak onu tek başına göndermeye çok çekindim. Ama telgrafınız o kadar ısrarcıydı ki sevgili kızımı reddedemedim. Sizinle tanışmanın ona vereceği sevinç, bunu fazlasıyla karşılayacaktır. Husin'e ulaşır ulaşmaz gelişini haber edeceğinizden eminim. Ve ona bu kadar nazikçe misafirperverlik sunan hanımlara benim adıma teşekkür ederseniz sevinirim. Aman tanrım, diye mırıldandı Talham. Çünkü o kıza ya da annesine hiçbir telgraf göndermemişti. Saygıdeğer yabancı kötü haber aldı, dedi Mandarin. Talham ona düşünceli bir bakış fırlattı. Yardımcı olabilir miydi? Çok kötü haber aldım, dedi. Ve bunu mükemmel kulağınızı bunaltmak için söylemeyeceğim. Ama size şunu sormak istiyorum, en yakın telgraf kasabası nerede? Mandarin düşündü. Taipan'da bir tane var, dedi, diğerine doğrudan bakarak. En yakın olan o, yoksa Chosin'e gitmeniz gerekir ki orası buradan 150 li uzakta. Taipan'a göndereceğim, dedi Talham ve küçük bir tören eşliğinde ayrıldı. Elbette Taipan'dan geçen tüm mesajlar Soy'a ulaşırdı. Ya Chosin, ya da hiçbir yer. Yerleşke merkezine döndü. Tilizinli duvarları inceliyordu. Kötü haberim var, dedi. Ve olağanüstü bir kısalıkla mektubun içeriğini aktardı. Kız buraya So tarafından çekildi, dedi Tilizinli. Bu açık. Aman tanrım, şimdi Taipan'da olabilir, dedi Talham. Trans-Sibirya üzerindeki yol kenarı istasyonlarından birinde buluşmuş olabilirler. Korkunç, Tilizinli, korkunç. Tilizinli düşündü. Bir şey kesin, dedi bir süre sonra. İmparatorun mezarına girdikten sonra hızla oradan çıkman gerekiyor. Bu gece deneyip Taipan üzerinden Çin'i terk etsek, 50 adamın var, Son'un kalesine koş ve Von'u orada bulma şansını dene. Talham bir süre düşündü. Bu bir plan, dedi. Ama daha iyisini biliyorum. Savunmak için 20 adam bırakacağım ve bu geceyi üs olarak kullanacağım. Bu gece mezara gidiyorum. Mezarı bırakabilirdi. Ama kazanacak bir şey yoktu bırakmakla. Li Dağı, Taipan'a giden yol üzerindeydi, bir gecede 2 işi de halledebilirdi. Şafaktan önce Taipan'a ulaşabilirdi. İhtiyat ve çıkar, paralel yollar izliyordu. Talham,
Ölülerin inşaatçılarının talimatlarını hafızasına kazımıştı. Bazıları ise yeşim bilezikteki yazılarla çelişir gibiydi. Bileziğe kazınmış sözcükleri not etmişti. Şimdi yeniden okudu. Ben Şan, büyük tamirci Şuşu'nun oğluyum. İmparator geçince kapı devrildi. Babam bunu bana ilk gün söyledi, hadımların ihanetinden korkarak. Sol duvardaki bronz boyunlu pelikanı gör. Sonra ruh adımları, ardından gümüş nehirler, ardından bronz kapı. Burada imparator. En değerli şeylerle dolu büyük bir odanın arkasında hazineler. Sanırım bronz kapı kısmında biraz yanılıyor, dedi Tilizinli. İmparatorun hazinesini güvence altına almayı planlayan iki sadakatsiz grup olabilir ve zamanı gelince içeri girip gerekli düzenlemeleri yapabilirler. O öğleden sonra adamlar teker teker, ikişer üçer ayrıldılar. Buluşma noktası belirlenmişti. Gece çöktüğünde Tilizinli ve Talhım, ikisi de ağır silahlı, karanlık sokaklara ve kapıya doğru yürüdüler. Yerleşke kapıları arkalarından kapandı. Güvenilir yaşlı bir subayın komutasına 23 adam bırakmışlardı. O subay, Kuzey Savaşlarında Talham'la omuz omuza savaşmıştı. Grubun geri kalanı şehir surlarının ötesinde toplanmıştı. Li Dağı'na giden çamurlu yolda ilerledi. Saat 11'di. Yoldan ayrılarak engebeli, ekilmemiş araziye daldılar, imparatorun mezarına doğru. Grup tepenin eteğinde atlardan indi. Küçük bir vadiye sığındılar. Yalnızca 6 adam 2 Avrupalıya eşlik edecekti tırmanışta. Yanlarında kazma ve kürek vardı, Talhım ve Tilizinli için birer tane. 8 adam yumuşak toprağa saldırdı, hararetle, hızla. Talham'ın beklediğinden bile daha kolaydı. 1 saatlik çalışmanın ardından Tilizinli'nin küresi sert bir şeye çarptı. Kapı, dedi coşkuyla. Alanı temizledi. Cep lambasıyla inceledi. Tepe burada dik biçimde alçalıyordu, keskin bir yamaç eteğinde kapının üstü ortaya çıkmıştı. Tepe dik düşse de, kapının oluklardan kayıp aşağıya girerek girişi tıkayabileceği bir yer yoktu. Talham'ın aklındaki tek kuşku buydu. Ama aniden bir açıklama geldi. Şimdi anladım, dedi heyecanla. İçeri doğru, menteşelerle yukarıdan açılıyor. Muhtemelen böyleydi. Yarım saat daha kazdılar. Bronz kapının ayak kısmına ulaştılar. Beklentilerinin aksine kapıda hiçbir gravür yoktu. Yaşla yeşil, sağlam bronzdu. Adamlar dikkatlice ayaklarını kazıdı. Sonra Talhım bir yanda, Tilizinli diğer yanda mevzi aldı, ikisi de taşların arasındaki görüntüyü arıyordu. Talham'ınkini bulmak zaman aldı. Ama Tilizinli'ninki kısa sürede ortaya çıktı. Perde halkası kalınlığından biraz fazlaydı. Tilizinli dikkatle inceledi. Kaba biçimde şekillendirilmişti, eski, dürüst olmayan zanaatkarların elinden. Ve şimdi bile o doğaçlama karakter, halkanın kusurunda kendini ele veriyordu. Anladım, diye Talham'ın homurtusu duyuldu. Biraz veriyor mu? Evet, dedi diğeri. Ama, nazikçe, yaşla çürüyen bağlantı için ihtimal var. Şimdi, dedi Tilizinli. Hazır mısın? Şimdi. Halkayı hafifçe zorladı. Çok az da olsa veriyordu. Tüm gücünü vermekten korkuyordu. Elinde kopmasından. Yine, dedi Talham'ın sesi. Tilizinli nazikçe çekti. Aniden, hiçbir uyarı olmaksızın. Korkunç bir gıcırtı yükseldi, kilometrelerce uzaktan duyuluyor gibiydi. Büyük kapı, sanki toprak onu yutmuş gibi aşağı çöktü. Ve büyük siyah mağaranın girişi açıldı. Bundan sonra kendi çabalarına güvenmek zorundaydılar. Çinliler devam etmeyi nazikçe reddetti. Şimdiye kadar ilkelerine uygun hareket etmişlerdi. Bunun ötesine gidemezlerdi. Talhım anladı. Onları göndererek tepenin dibinde beklemelerini söyledi. Mağaranın girişine elektrikli bir meşale tuttu. Büyük ve geniş bir yerdi. Sağlam kayadan oyulmuş. Çevrede aralıklı olarak devasa heykeller duruyordu, fantastik biçimlerde, kasvetli duvarlardan cilalı zemine uzanıyorlardı. Talhım onlara hayranlıkla baktı. Ayaklarının altında bir şey hissetti. Işığı aşağıya çevirdi. Bir kemik yığınının üzerine basmıştı. Daha yakından baktı, uzun zaman önce ölmüş bir düzine zanaatkarın zavallı kalıntıları. İmparatorun mezarının sırrını sonsuza dek taşımamaları için öldürülmüşlerdi. 2000 yıl boyunca böyle yatmışlardı. Tüm yüzyıllar boyunca, dünyayı sarsan olaylar geçip giderken, öldükleri gibi kaldılar. Talham'da duygusallık ile pratiklik tuhaf bir biçimde bir araya gelirdi. Pratik tarafı galip geldi. Kalıntıları ayağıyla kenara itti ve ilerledi. Işığı tavana doğru gönderdi. Evet, 2 gümüş lamba vardı. Altları kararmıştı. Ama işçiliğin inceliği açıkça görülüyordu.
Elini kaldırarak Talhım, birinci lambanın altındaki sarkıt püskülü tutabildi. O girişe dikkat et, dedi ve lambasını kasanın diğer ucundaki siyah kapıya koydu. Çekti. Bir zincir yavaşça gevşedi. Ardından kapı hızla önünde açıldı. Ve o anda iç odadan yüksek bir çarpma sesi geldi. Bir şey hırladı, iki adamın arasından geçerek bronz kapının açıklığından fırlayıp yamaçta kayboldu. Of, dedi Talhım. O arbalet sonunda işe yaradı. Alnındaki teri silerek derin bir nefes aldı. Umarım başka hoş olmayan bir şey çıkmaz, dedi. Etrafına bakındı. Bilezikten bahsi geçen pelikanı arıyordu. Ama böyle bir süsten eser yoktu. İç odaya inen basamaklar temiz ve pürüzsüzdü. Beyaz mermerden yapılmıştı. Ama ortada bir halı uzanıyordu. Daha yakından bakınca, bunların iki, yeşim iz, olduğu anlaşıldı, ayak genişliğinde, tam olarak merdivenin ortasında. Bunlar ruh adımları, dedi Talhım. Onları takip etsen iyi olur. Ruh adımları ne demek, diye sordu Tilizinli şaşkınlıkla. Eski bir Çin geleneği, diye kısa yanıtladı Talhım. Pek çok tapınakta bulursun. Halk arasında bu basamakların yukarı doğru gittiğine, vefat edenlerin ruhlarının ibadet için geçtiğine inanılır. Ölümlüler tarafından kullanılmaz. Bir anlığına, dedi Tilizinli alaycı bir ifadeyle, ki bu Tilizinli'den beklenmeyecek kadar yersizdi, kendimizi bedensiz bulup ruh basamaklarına mahkum kalacağız. Yavaşça aşağı indi. Orta basamakta iki küçük niş vardı. İçlerinde iki eski Çin tanrısının oyma temsilleri duruyordu. Durdu ve düşünceli bir bakışla inceledi. Sonra eğildi, birini indirdi. Muazzam bir ağırlıktı. Sendeledi. Ama Talhım sonucu merak ediyordu. Heykeli, beyaz mermer merdivenlerin kenarından birine bıraktı. Bir an hiçbir şey olmadı. Sonra basamaklar altından açıldı ve kaydı. Kırılan çeliğin çınlaması geldi. Düşündüğüm gibiydi, dedi Talhım. Ruh adımlarından ayrılsaydık, çok hoş olmayan bir karmaşaya düşerdik. Açılan deliği izledi. 3 basamak kaybolmuştu. Birkaç saniye sonra yavaşça geri geldiler. Kendiliğinden yerlerine döndüler. Altındaki bir kol üzerinde dengelenmişler, diye açıkladı Tilizinli. Burma'da yıllar önce böyle bir şey görmüştüm. Yolu gösterdi ve iç odaya indiler. Bak, diye nefes nefese bağırdı Talhım. Ve şaşırmak haklıydı. Çünkü son merdivene adım atar atmaz, tüm iç oda yumuşak bir ışıkla dolup taştı. Çatıdaki kornişlerden geliyordu ve aşağıya yansıtılıyordu, yapay bir cennetin parıldayan mavi gökyüzü gibiydi. Elektrikli, dedi Talhım fısıldayarak. Bunu hiç hayal etmemiştim. Merdivende durdular. Işık devam ediyordu. Bir adım öne çıktı, söndü. Alt basamağa döndüler, oda yeniden aydınlandı. İkinci imparator bu adıma babasına son görüşünde dikkat etti, dedi Tilizinli. İşte, nehrin ta kendisi. Sessizce hayranlıkla aşağıya baktılar. Ayaklarının dibinde, antik Çin, küçük kasabalarla ustaca modellenmiş, nehirleri durmaksızın tepeden denize akan bir minyatür dünya. 2000 yıldır böyle akıyordu. Basamakta dur, dedi Talhım. Ben bakayım. Hızla aşağı indi. Yapay bahçede kıvrılıp dönen küçük derelerden birine eğildi. Gerçekten hızlı gümüş, dedi. Odanın uzak ucunda büyük bir cilalı siyah taş parçası vardı. Üzerinde taş bir tabut duruyordu. Ayak noktasına 3 basamak, ama basamaklar ayırt edilemiyordu. Üstleri bezlerle ve küçük beyaz parçalarla kaplıydı. Talhım onları saygıyla inceledi. Bunlar, efendileriyle birlikte ölüme yürüyen talihsiz sevinç yaratıklarıydı. Büyük taş odayı hızla gözden geçirdi. Her iki yanda kare çukurlar ve beyaz mücevherlerin üzerine ışık saçılıyordu, parıldıyor, titreşiyordu. Başka bir şey arıyordu ve hemen buldu. Küçük bir kutu, yeşim ağacından yapılmış. Çatısında soluk kalıntılar vardı, bir yazıt. Daha da önemlisi, yan tarafına bir yazı oyulmuştu. Oymacının elinden çıktığı günkü kadar tazeydi. 2000 yıl önce. Bu, filozofun sırrı. Kutuyu kaldırıp kolunun altına koydu ve Tilizini'ye döndü. Henüz gidemeyiz, dedi dedektif titreyerek. Büyük bir keşfin eşiğindeydiler. Bu odanın nasıl aydınlandığını bulmamız gerekiyor. Sonra Taipan'daki acil iş aklına geldi. Belki geri döneriz, dedi pişmanlıkla. Çünkü biliyordu, bir kez geçtikleri bu eşikten asla tekrar geçemeyeceklerdi. Talhım yukarıya doğru yürüdü. Gümüş kapıya 20 feet kadar yaklaşmışlardı ki. Biri güldü. Kahkaha boş bir şekilde tonozlu odada yankılandı. Başını kaldırdı. Ne olduğunu kavramadan, elini yanındaki tabancaya götürmeden önce, alaycı bir ses duyuldu.
Araştırmalarını tamamlamak için bolca zamanın var, Kaptan Talham. Son'un sesiydi. Merdiven başından geliyordu. Talham ve Till izinli tabancalarını çekip birlikte ateş açtılar. Yine kahkaha ve daha uğursuz bir şey, hareket eden bir kapı. Birlikte merdivene atladılar. Ama Talham henüz sallanamadan kapı bir çarpmayla kapandı. Ölülerin evinde hapsolmuşlardı. Von Yale, avluya bakan küçük odadaydı. Valinin yamenindeydi. Kangın kenarına oturmuş, elleri dizlerinin üzerinde kenetlenmişti. Yüzü gergin ve solgundu. İşte bunun anlamı buydu. O telgrafın anlamı. Onu Avrupa'nın dört bir yanından koparıp Asya'nın barbar bölgelerine savurmuştu. Küçük bir yol kenarı istasyonuna bırakmıştı, orada kibar ve düzenli bir refakatçi onu sevgilisine götürmek için bekliyordu. Dil bilmediği için önce tereddüt etmişti. Platformda yarım saat durmuştu. Sonunda eskort subayının yalvarmalarına boyun eğdi, İngilizcesi kırık dökük olan, hayatını bu güzel batılı kadını ikna etmeye adamış biri. Neden Talham kendisi gelmemişti? Subay Pidge'in İngilizcesiyle özürler ve açıklamalar sıraladı. Kaptan Talham onurlu bir görevdeydi. Üstelik ayağını onurlu bir şekilde yaralamıştı ve binemiyordu. Hoş geldin sözü göndermemişti. Bu garip geldi. Ama 30 millik yolculuktan geri çekilmek, öyle uzak gelmiş, bu kaçmak saçmaydı. Katırların üzerinde taşınan, gül ipeğiyle kaplı lüks bir palankin vardı. Cazip bir taşıma aracıydı. İçi tüylü minderlerle döşeliydi. İpek yuvanın yeniliği onu memnun etti. Kervanın ayrılışını izleyen ifadesiz bir kalabalık arasından biri kenara çekildi, bir bahane bularak yanına yaklaşıp mırıldandı. Colin. Başını salladı. Colin, diye tekrarladı. Ne anlama geliyor? Subay yanına oturdu ve kırık İngilizcesiyle sohbet ettiler. Yolda yaklaşık 10 li gittikten sonra aklına geldi, o garip Çinlinin söylediği kelimenin anlamını merak etmeli miydi? Colin, dedi eskort parlak bir gülümsemeyle. Demek istediği, make a peace soli. Make a peace soli, diye tekrarladı. Yani, senin için üzgünüm. Neden üzgün olsun? Sonra anladı. Ve kendisi için de yeterince üzüldü. Varış noktası 30 milden çok uzaktaydı. O gece kaba ama makul bir konaklamada durdular. Sabah Husin vaat edilmişti. Ama ertesi günün akşamına kadar uzun bir zorlu yolculuğun ardından, büyük bir şehrin ıssız sokaklarından geçtiler ve duvarlarla çevrili bir avluya, yakışıklı bir binanın önüne geldiler. Palankinden çıktı, yorgun, ağrılı, depresif ve dağınık hissediyordu. Sevgilisiyle tanışmaya hiç hazır değildi. Odasına gidebileceğini söylediler. Minnettardı. Yine Talham yoktu. Eskort komutanı, muhtemelen sevgilisinin daha sonra geleceğini açıklamaya çalıştı, onu bu kadar erken beklemiyor olduğunu. Gösterildiği odaya girdi. Meraklı küçük bir odaydı, batı süs eşyalarıyla doluydu ve açıkça onun için hazırlanmıştı. Aceleyle temizlenip düzenlenmişti. Nasıl hizmetçi çağırabileceğini merak ederken kapı açıldı ve bir Çinli içeri girdi. Hemen fark etti, bu adam onu buraya getiren diğer erkeklerden farklı bir sınıftandı. Giysileri ipekliydi ve güzel işlemeliydi. Yüzü neredeyse estetik, ifadesi yüksek ve otoriteydi. Umarım ihtiyacın olan her şey vardır, dedi mükemmel İngilizceyle. Dehşetle bir nefes aldı. Çünkü adamın sesini tanımıştı. Adam dostane bir gülümsemeyle düşüncelerini okudu. Evet, dedi ipek ceketinin göğsünü nazikçe düzelterek. Ben Soteysi, arkadaşlarının, şişe içinde, dediği o kişi. O ifadede kendine özgü bir şey vardı, adama karşı nefret dolu bir şey. Belki de kibri, zayıflığıydı. Belki de İngiliz polisinden kaçamaması üzerine yapılan ima. Şişe içinde, diye tekrarladı zevkle. Ve şimdi sanırım sizin de, şişeye girdiğinizi, söyleyebilirim. Buradan hemen gitmeme izin vermelisin, dedi. Üzgünüm, bu mümkün değil, diye soğukkanlılıkla yanıtladı. Şunu belirteyim, Husin'de değilsiniz. Tai Pandasınız, benim özel alanım. Ve burada sizin feodal olarak tanımlayacağınız bazı haklara sahibim. Durdu. Size bir özür borçluyum, diye devam etti. Telgrafı gönderen bendim. Siz miydiniz, dedi. Başını eğdi onaylarcasına. Bunu tahmin etmiş olmanızı beklerdim. Husin biraz uzaktı, dedi. Ve maalesef sevgiliniz, kalbinin hanımefendisinin en kötü bir düşmanın elinde mahkum olduğunu bilmeden hararetle peşinizden geliyor. Cevap vermedi. Bu adamla tartışmanın ne faydası vardı? Hiçbir kelimesi onu acımaya ya da merhamete yönlendiremezdi. Her ne gelirse gelsin.
Tanrı'nın ona vereceği tüm cesaretle karşılamak zorundaydı. Neyse ki, ziyaretini uzatmadı. Birkaç soru sordu, rahat olup olmadığını. Sonra ayrılmadan önce odaya hizmetçi olarak bir Çinli kız gönderdi. "Seninle ne yapacağıma karar verdim," dedi veda konuşmasında. "Ve emin olabilirsiniz ki bu çok eğlenceli bir şey olacak." 2 uzun gün boyunca, her dakika 1 saat, her saat 1 yıl gibi geçti. Yamen'in çatısındaki küçük odada esir tutuldu. Hiçbir aşağılama yoktu. Daha fazla hareket özgürlüğü talebi anında yerine getirildi. Yemekler bile Son'un kendi şefi tarafından Batı tarzında pişiriliyordu. Ona, Ho Lao Ae, yani, Mandarin Nehri, diyorlardı. Son'un adı hizmetçiler tarafından bilinmiyordu sanki. Ama hizmetçilerin korkusu, en büyük önemini onların korkusundan anlamıştı. Avrupa'dan zamanında dönmüştü. Kendi babasına karşı bir isyanı bastırmıştı, ölümüne yol açan bir isyan. O kadar hızlı ve korkunç cezalandırılmışlardı ki, şehir surlarının dışındaki idam alanı kanla kırmızıya dönmüştü. Cellat uzun ve ağır kılıcını kullanıyordu. Gelişinin 3. gecesi, Çinli hizmetçi tarafından uyandırıldı. Kalkması için işaret verdi. Kıyafetlerini almak istediyse de hizmetçi giysileri kaptı. "Puh pea," dedi. "Korkacak bir şeyin yok. Bu geleneksel bir güvenceydi." Ama kız, ifadeye hak ettiğinden çok daha büyük bir önem verdi. Sabah giysilerini giymesine ve terliklerini ayağına geçirmesine izin verildi. İçeri çağıran parmağı takip etti. Direniş anlamsızdı, koridorda Yemen muhafızlarından 6 adam bekliyordu. Kalbi korkuyla dolmuştu. Ama başı dik. Hizmetçi, sayısız koridordan geçerek onu, üzerinde ağır turuncu kadife perde asılı bir kapıya getirdi. Saatin kaç olduğunu bilmiyordu. Kendi saati durmuştu. Ama bir pencereden geçerken gökyüzüne baktığında, neredeyse saat 3 olduğunu hissetti. Hizmetçi perdeyi kenara çekti. Kapıda çekingen bir duruşla bekledi. Ve bir ses içeri çağırdı. Von kızı takip etti. O da, alışkın olduğundan çok daha büyüktü. Çin nakışları asılıydı, zemin cilalı ahşaptı. Divanlar, minderler ve küçük tabureler, birkaç oyma Buda dışında başka mobilya yoktu. Tavandan büyük bir lamba sarkıyordu, ama yanmıyordu. Odadaki tek ışık, yere yerleştirilmiş küçük bir lambadan geliyordu. Ve onu yakalayan şey, odanın tam ortasında duruyordu. 10 fit yüksekliğinde devasa bir cam şişeydi, ilaç şişesi biçiminde. Bu tasarım, ustalarına sanki büyü yapılmış gibi gelirdi. Hizmetçi onu bırakıp gitti. Kapı ardından kapandı. Ve şimdi o acımasız adamla yüzleşmek zorundaydı, gülümseyen dudakları ve kurnaz gözleriyle. Çin piposu içiyordu. Konfor ve öz tatmin içindeydi. "Seni çağırdım," dedi, "çünkü sen Avrupa'da bana sunulan son muhalefeti temsil ediyorsun ve bunun törenle sona erdirilmesini istiyorum." Şişenin boynuna yerleştirilmiş ince bir bambu merdiven vardı. İçeride yukarıdan sarkıyordu, dışarıdan ise duvara sabitlenmiş ipek bir merdiven daha. Meraklı gözlerinin bunu incelediğini gördü. Gülümsedi. "Avrupa'dayken," dedi neşeyle, "beni en çok ilgilendiren bir ifade vardı. O ifade, şişe içindeydi. Şimdi, bunu gerçekten yaşayan kimseyi hiç görmedim." Yavaş konuşuyordu, kelimelerini büyük bir özenle seçiyordu. "Ve bu suçlamanın kaldırılması konusunda özellikle endişelendim. O basamaklara çıkacaksın," merdivene işaret etti ve nazikçe şişenin dibine ineceksin. "Oturabileceğin tüylü bir minder var ve muhtemelen oldukça rahat bulacaksın. Ya reddedersem?" dedi. Yine gülümsedi. "Sanırım reddetmeyeceksin," dedi, çok kibar, neredeyse nazik bir sesle, "ama reddedersen, sana söz vereyim ki o şişe bir sığınak gibi gelecek." 2 keskin kelime söyledi. Dairenin en ucundaki kapılar açıldı. 4 adam çıktı, yüzlerinde neredeyse hiç insanlık taşımayan, kaslı işçiler. "Diyelim ki," diye önerdi, "sizi bu sığırlara teslim ederek çok daha hızlı bir son bulacaksınız. O şişeden çok daha hızlı." Ellerini yüzüne götürdü. "Hayır, hayır, hayır," diye titredi. Bir baş hareketiyle adamlar ayrıldı. Montez, bunu alaycı bir sesle söyledi. Ve o, hiç tereddüt etmeden gıcırdayan merdiveni tırmandı. Şişenin muazzam boyutu ve sağlamlığı hakkında çok şey söylüyordu, ağırlığı altında kıpırdamadı. Bir an boynunun kenarına oturdu, ayakları boşlukta sallanıyordu. "Devam et," dedi ve kapıya baktı. Elleriyle sarktığı ipe yapışarak aşağı indi. Merdivene kavuştu ve alttaki yastığa yerleşti. Odadaydı. Ama odanın dışındaydı.
Adam konuşuyordu ama sesi duyulmuyordu, ta ki cam şişenin boynu boyunca süzülüp aşağıya ulaşana kadar. Yaklaşıp ipek merdiveni çekip aldı ve yere fırlattı. Bambu basamakları tekmeledi. Konuştu yeniden, kaçmanın tek yolu ortadan kalkmıştı. Kulağını o garip konuma alıştırmak zorundaydı. Bir süre sonra dudaklarının hareketlerini görmezden gelmeyi öğrendi ve üzerine süzülen kelimeleri beklemeye başladı. Sanki ikisi arasında cam bir duvar yokmuş gibi. Yastık üzerinde bağdaş kurmuş oturuyordu. Hala piposunu içiyordu. Sonra boruyu küçük bir porselen tepsiye vurdu ve tüm dikkatini ona verdi. "Merak ediyorsundur," dedi, "neden seni bu dünyevi sona erecek süreci başlatmak için uygun olmayan bir saatte uyandırdım?" Cevap vermedi. "Kuşkusuz," dedi, "er ya da geç sevgilin mutsuz durumunu öğrenecek ve modern bir şövalye gibi seni kurtarmaya koşacak." Ellerini küçümseyerek açtı. "Ne yazık ki," diye alaycı bir sesle devam etti, "sevgilin sana yardım edecek durumda değil. Ve kendine yardım edecek durumdan da çok uzak." "Ne demek istiyorsunuz?" diye sordu. Ve sesi o dar yerde garip yankılandı. "Ah," dedi. "Ölülerin evinde oturuyor, ölümü bekliyor." Dehşetle ona baktı. Başka bir pipo aldı, küçük bir alevin içinden yaktı. "İmparatorun mezarının sırrını keşfetti, bunu öğrenmekten memnun olacaksın." Hatta içine bile girdi. Yaklaşık 1,5 saat boyunca operasyonları sürdü, çok fazla şey öğrenmeden. "İmparatorun mezarı benim için biliniyordu ve belki daha önceden kesebilirdim." Bir süre düşündü. "Ama işi onun yapması daha iyiydi," dedi. "Ben yalnızca kendi işimin ödülünü alacağım." Onu ve İtalyan arkadaşını içeri girerken izledim ve kapıyı arkalarından kapattım. Çok basitti. Gümüş lambanın açılması kapıyı açtı. İkinci gümüş lambanın çekilmesi ise kapatacaktı. Çünkü hırsızların gerçeği dış dünyadan gizlemek için bir yol bulması gerekiyordu. Öyle de oldu. Orada karanlıkta bekliyordum. Arkadaşların aşağıdaki odayı keşfederken ben ikinci lambayı denedim. Kapının yavaş hareket ettiğini gördüm. Bir düzine adım onların özgürlüğü ve hayat arasındaydı. Daha büyük bir güçle çekince kapı kapandı. O meraklı yabancıların önüne kapandı, hepsi bu. Sesinde bir şey ona doğru konuşuyordu. Şimdi ne umut vardı? Kalbinin derinliklerinde bir şey Talham'a güveniyordu, yakalandığını keşfeder, diye. Ama eğer ölmüşse, hiçbir şeyin önemi kalmıyordu. Bu adamın söylediklerinin hepsi doğruysa, ölüm ona çok hızlı gelmemelidir. Şişenin dibine çömelmiş oturuyordu. Elleri dizlerini tutuyordu. Gözleri adamın yüzüne kilitliydi. Eğer gerçeği söylediyse, son yavaş gelecekti. Yukarıya baktı, şişenin boynunun üzerinden düşünceli bir bakış fırlattı. Gözlerinin yönünü takip etti. Tavanda yeni açılmış yuvarlak bir delikten, ağzın üzerinden asılı kalın bir ipek ip sarkmıştı. Boynu 1 metre kadar aşağıya iniyordu. Daha önce görmüştü, şişeye girerken oraya konulduğunu düşünmüştü. Merdiven kaldırılmıştı ve ip hala orada duruyordu. Sonun sesi ona sakin bir biçimde geldi. "Fark ettiğini görüyorum. O ip sana birkaç ilginç düşünce verecek. Bu odanın üstünde daha küçük bir oda var ve orada büyük bir kafes," dedi. "Ve o kafeste, bir piton. Sanırım pitonun ne olduğunu biliyorsun. Olağan dışı boyutta bir yılan ve bu özel durumda olağan dışı derecede aç. Pitonun alışkanlıkları hakkında fazla bilgim yok. Ama daha önce hiç bu kadar yakından gözlemleyemediğim ilginç veriler elde etmeyi umuyorum." Gülümsedi. Son sözleri duymadan neredeyse gülümsemeyi gördü. "İstediğiniz zaman," başını eğdi, "ellerinizi 3 kez çırpacaksınız. Gece gündüz nöbette olan hizmetçilerim sürüngeni serbest bırakacak." Ne demek istedi? Yakında öğrenecekti. "Hapisliğin etkilerini sizin gibi biri üzerinde bilemiyorum," dedi. "Ama bence 24 saat içinde, çok hoş olmasa da, kolay çıkışı memnuniyetle karşılayabilirsiniz." Onu uyuşuk bir adamın bakışlarıyla izliyordu, ilaçla uyuşmuş biri gibi. Onu izlemek onu büyülüyordu. Doğuluydu. Acı çekmeyi sırf acı için seven biri. Durumun sunduğu olasılıkların hepsinin farkındaydı. Bu sonu onun için planlamıştı böyle bir ayrıntıyla. Ve şimdi, dramatik, ani bir şey istiyordu. 24 saat uzun bir süreydi. Sinyali verdiğinde uyuyor olabilir. Korkudan ya da yorgunluktan ölebilir, batılı kadınlar özellikle kırılgandı. Hapishanesinin cam duvarlarının arasından adamı izledi. Yüzündeki meraklı ifadeyi gördü. Ve içgüdüsel olarak anladı. Ona verdiği molanın bitmek üzere olduğunu hissetti. İçinde bir şey dondu. Kalbi neredeyse duracak gibi, elini kaldırdı.
Beklemeye gücüm kalmadı, dedi özür diler gibi. Alkışlamadı. Çünkü kapıdan hafif bir tıklama geldi. Kaşlarını çatarak portal döndü. Girin, dedi hızla Çince. Belki Husin Mandarin'inden bir mesajdır. Hatta belki imparatorluk bir reskript. Çağrı yerine gelmedi, sonra kapıya konan sürgüyü hatırladı. Yavaşça ayağa kalktı, odanın karşısına yürüdü ve cıvatayı kaydırdı. Sürgülü kapılar açıldı. Ve Kaptan Talhım içeri adım attı. Her iki elinde birer tabanca. Kız bunu gördü ve bayıldı. Mezarın karanlığında yalnız kalan iki adam hareketsiz durdu. Tilizinli, konumlarının ne kadar kötü olduğunu ilk fark edendi. Kapının sırrını onlar dışında kimse bilmiyordu. Tepenin eteğindeki adamlar, eğer Son'un askerleri tarafından zaten ortadan kaldırılmamışlarsa, sabaha kadar beklerdi. Sonra gerçek Çin felsefesiyle bu olayı Husin Mandarin'ine bildirirlerdi. O zamana kadar ikisi de ölmüş olacaktı. Hava az ve görünüşte giriş yoktu. Kapı neredeyse hermetik biçimde kapanmıştı. Yanlarında getirdikleri malzemeleri 1 saat içinde tüketeceklerdi. Talhım ilk toparlandı. Merdiveni koşarak çıktı ve gümüş kapıya ulaştı. Lambasıyla dikkatlice inceledi. İki kenar bir flanşa yerleşmişti, kaldıraç için yer yoktu. Üstelik tüm aletlerini bronz kapıda bırakmışlardı. Ruh basamaklarında kal, dedi Talhım, ve tekrar aşağı in. Aşağıda bir şeyler bulabiliriz. Her neyse, diye karamsar ekledi, bu yerin aydınlatma sırrını keşfetmek için bolca fırsatın olacak. Tekrar ölüler odasına döndüler. Küçük civa nehirleri 2000 yıldır neşeyle akıyordu ve sonsuza dek koşabilirlerdi. Sayısız binlerce yıl boyunca kıvrımları buharlaşmazdı. Taş kapının yanında eski silah yığınları vardı. Ama hiçbiri işe yaramazdı. Başka bir çıkış aradılar. Boşunaydı. Bilimsel keşiflere vakit kaybetmek de anlamsızdı. Alt basamakta durma zorunluluğunu ortadan kaldırmışlardı, kaidenin 4 köşesine ağır demir bloklar koyarak. Bu ağırlık ışığı sürdürmeye yetiyordu. Korkarım yakalandık, dedi sonunda Talhım. Tilizinli başını salladı. Tüm olağanüstü maceralarının ilginç bir sonuydu bu. Ama yine de, son çekici olabilirdi. Büyük imparatorun mezarının gölgesinde, geçmişin hazinesinin içinde ölmek. Parmak uçlarında bir romancı taşıyan Tilizinli bu ihtimalde küçük bir teselli buldu. Ama Talhım duygusuzdu. Ölüm değil, dedi sessizce. Ama buraya gelmemeliydik. Doğrudan Von'a gitmeliydik. Onun o şeytanın gücünde olduğunu biliyoruz. Nasıl bu kadar ihmalkar olabildim? Bir an bile onu görmezden geldim. Dünyadaki tüm hazineler buna değmez. Basamaktan birine bıraktığı yeşim kutusunu kaldırdı. Öfkeyle baktı ve başının üstüne kaldırıp fırlattı. Yapay manzaranın arasında yere çarptı. Kutu parçalandı ve bir parşömen rulosu düştü. Bırak onu, dedi Talhım sertçe. Dünyada önemli olan tek bir şey var. O tek şeyin ne olduğunu söylemedi. Ama Tilizinli tahmin etti. Odanın bir kez daha incelenmesi daha iyi sonuç vermedi. Tilizinli kare bir kutu buldu ve zorluk çekmeden açtı. İçi incilerle doluydu, ortalama bezelyeden güvercin yumurtasına kadar değişen boyutlarda. Keşke kaçabilselerdi. Bu kutu muazzam bir servetti. Eğer Talhım filozofun sırrından nefret ediyorsa, en azından bu tüm zahmeti telafi edebilirdi. Ama şanslar çok küçüktü. Tilizinli bir avuç mücevheri aldı ve paltonun gevşek cebine koydu. Bir avuç daha aldı, cep şişene kadar doldu. Güçlükle geri döndü. Talhım alt basamakta duruyordu. Hava bozuluyordu. Nefes almak zorlaşıyordu. Son çok yakındı, içindeki bilim insanı bunu söylüyordu. Bir şey buldun mu? Talhım cevap vermedi. Aptalca bir şeye bakıyordu. Ölüm odasına inen basamakların başındaki iki süsten birine. Ne oldu, diye sordu Tilizinli. Talhım uykulu bir şekilde başını salladı. Tilizinli ilgilendiği nesneyi biraz daha yakından inceledi. İki devasa bronz kuştan biriydi. Canlı gibi duruyordu, tek bacağı üzerinde dengede. Daha önce fark etmemiştim, dedi Talhım. İkisi de fark etmemişti aslında, mezarın girişinde, sağda ve solda yükselen büyük savaş tanrılarının gölgesinde kolayca gözden kaçmıştı. Sanırım burası, diye mırıldandı Talhım. Kalbi harika bir hızda çarpıyordu. Başı dönüyordu. Küçük adamdan önce etkilenmişti. Sendeledi, düşecekti. Ama Tilizinli'nin kolu tuttu onu. Otursan iyi olur, dedi Tilizinli sessizce. Kendi tavsiyesine uyacaktı sonra, şu an sırtı duvara dönük oturuyordu, ölümü bekleyerek. Ama Talhım başını salladı. Bir adım attı ve sallandı.
Kendini dengelemek için elini uzattı ve bronz kuşun boynundan yakaladı. Aniden başını geriye attı. "Bir pelikan," dedi ağır bir sesle. "Bir pelikan, aman tanrım, hiç pelikan görmedim." Daha fazla konuşamadı. Tüm ağırlığını bronz kuşun boynuna verdi ve ona doğru eğildi, sanki görünmez bir eksen üzerinde çalışıyormuş gibi. Merdivenlerin başında bir gürültü oldu. Tatlı bir tıkırtı ve taze hava erkeklere doğru aktı. Talhım elleri üzerine çöktü. Dizlerini tuttu ve açgözlülükle içini çekti. "Demek buymuş," diye nefes nefese fısıldadı. "Şimdi, beni takip edin." Sarhoş bir adam gibi merdivenleri tırmandı. Tilizinli peşinden geliyordu. Yıldızlı geceye çıktılar. Ve sabırlı adamlarını buldular, hala geçide oturuyorlar, emirleri bekliyorlardı. Atlanırken Talhım yalnız başına mezara geri döndü. 5 dakika boyunca yoktu. "Kapıyı gizlemek için bir şey yapmamız gerekmiyor mu?" diye sordu Tilizinli. "Açık bulununca korkunç bir kavga çıkar." Talhım yerinden döndü. "Birazdan saklanacak," dedi. O anda donuk ve boğuk bir kükreme patladı, atları yerinden zıplattı. "İlk odayı dinamitle patlattım," dedi Talhım. "İmparatorun mezarı işte böyle bitti." Davetsiz misafir, adama boş boş baktı. Ama zihinsel dengesini koruyordu. "Kaptan Talhım, sanırım," dedi. "Ne kadar ilginç." Önündeki sert yüzlü adama gülümsedi. "Yarın gelip mutsuz bedenlerinizi bulmayı planlamıştım." Tilizinli'nin girişte dostane başını salladığını gördü ve o sırada imparatorun evindeki büyük hazinelerden birine kendim yardım etmeyi düşünüyordum. 17. gökte 1 milyon yıl yaşasın, başını sahte bir saygıyla eğdi. "Ama o tek zevk, en azından erteleniyor." "Tüm zevkler ertelenir," dedi Talhım sertçe. "İmparatorun mezarını bir daha asla keşfetmeyeceksin, ne sen ne de başka biri." Dış oda artık yok. Kaşlarını kaldırdı. "Kesinlikle mi?" dedi inanamayarak. "Girişi dinamitle patlattım," dedi Talhım titiz bir sesle. "İmparatorun mezarının işi bitti ve..." Sonra şişeyi gördü. Oda yarı karanlıktı. Soluk bir ışık vardı sadece. Cam yüzeyine yansıyan ışık içini görmesini engelliyordu. Bir adım öne çıktı. "Aman tanrım," dedi. Von. Döndü ve tabancayı diğerinin başına dayadı. Yüzü beyaz ve çizgiliydi. "Lanet olsun sana," dedi. "O ölmedi, o yaşıyor," diye hızla söyledi adam. "Yaşıyor." Talhım tabancayı indirdi. "Şimdilik, evet," dedi adam ve ellerini birleştirdi. Talhım kızın çığlığını duydu. Yüzündeki vahşi acıyı gördü. Ve bunun bir ihanetin işareti olduğunu anladı. Ama Tilizinli görmüştü, tavandan sarkıyan ipi ve üst katta hareket eden ağır cismin hışırtısını duymuştu. Tilizinli'nin o kama şeklindeki başı, acımasız soğuk gözleriyle delikten aşağıya bakıyordu ve kıvrımlı gövdesini ipe doğru uzatan şeyi görüyordu. Sarkan ipin ne anlama geldiğini anında kavradı. "Çabuk," diye bağırdı ve tüm ağırlığını şişeye verdi. Cilalı zeminde 12 adım kaydı. "Durdurun onu," dedi Tilizinli. Adam kapıya doğru ilerledi. Dönüp yüzünü düz tuttu ve ellerini kaldırdı. "Sorun olmayacak," dedi. Ölümcül tehlikedeyken bile cesaretini yitirmemişti. Batı terbiyesinin inceliklerini hatırlamaktan zevk alıyor gibiydi. "İmparatorluk mahkemesinde yargılanmaya hazırım, yaptığım her şey için," dedi. "Bu arada, arkadaşınıza zor durumdan kurtulmaları için adamlarımı çağırmama izin verir misiniz? Hizmetçiler olmadan idare edeceğiz," dedi Tilizinli. "Onlardan biraz yastık al, çabuk." Şişenin önüne 3 kat tüy yastık serdiler. Nasıl düşeceğini düşünmüşlerdi. Sonra Tilizinli ustaca öne sıkıştı ve 2 adam birlikte ağırlığını verdi. Kopuş sağlam kaldı ve kız süpürülüp dışarı çıkarıldı. "Onu dışarı çıkar," dedi Tilizinli. Talhım yarı bayılan figürü kaldırdı ve odadan çıkardı, terk edilmiş koridorlardan geçerek, arkasındaki küçük avluya. Adamları orada bekliyordu. Yamen uykuya dalmıştı. O gece kapının yanında bir bekçiden fazlasının olmamasını emretti. Ama partiyi artık engelleyecek kimse yoktu, hayır diyecek kimse kalmamıştı. Tilizinli Sotesi ile yüzleşti. Ve eğer bu aşırı krizde birbiriyle başa çıkabilecek 2 yetkin insan varsa, işte karşı karşıya duran o 2 kişiydi. Tilizinli'nin gözleri sürekli çatıdaki küçük yuvarlak deliğe yükseliyordu. O kafa göründüğü anda tanımıştı. Piton yukarıdaki odada yiyecek arıyordu, ta ki umutsuzluğa düşüp ipe sarılmaya karar verene kadar. "Sotesi," dedi Tilizinli nazikçe, "şişeye girmeyi. Bayan Yale'in yaptığı gibi, çok daha kolay bulacaksınız." "Mümkün," dedi Çinli soğukkanlılıkla.
Ama bu, denemek istediğim bir şey değil. Bu bir deney, dedi Tilizinli aynı tonla, ki sizden yapmanızı isteyeceğim. Çünkü dediğimi yapmazsanız, sizi kesinlikle vuracağım. Omuz silkti. Çinli olmalıydın, dedi. Ben, dedi Tilizinli dikkatlice, Borcaların ve Kutsal Engizisyon'un en zarif işkencecilerinden bazılarının soyundanım. Şişene gir, dostum, dedi. Gerçekte kendini ne kadar zor durumda hissettiğini görmek istiyorum. Oranın dar olduğunu göreceksin. Ama bu aşağılanmayı muhtemelen az önce serbest bıraktığımız narin İngiliz hanımefendisinden çok daha kolay taşıyabilirsin. Her şeyi yaparım, dedi So, onurumu feda etmek dışında. Gözleri, çatıdaki küçük açıklığa yükseldi. Piton'un başı artık sarkıyordu, nefret dolu gözlerle aşağıyı inceliyordu. Fikrinizi anlıyorum, dedi çok nazikçe. Sanırım daha iyi bir yol biliyorum. Bir Çinli, yüzünü korumalı, biliyorsunuz. Elleri ipek ceketinin altına gizlenmişti. Tilizinli göremedi, adamın bel bandında taşıdığı jilet gibi bıçağı arayışını. Kalbin altına ustalıkla yerleştirilen, delindiğinde kolay bir ölüm getiren o küçük parmakları. Yalnızca yüzünün aniden grileştiğini gördü. Au revoir, dedi Fransızca. Ben burayı çok seviyorum. Yere yığıldı. Yukarı bakarak gülümsedi. Affedersiniz, beni, dedi hafifçe, ve öldü. Böylece Tilizinli onu terk etti. Piton'un başı aç gözlerle, aşağıdaki sessiz figürün üzerine bakıyordu. Şimdi Tilizinli bu adamı düşünüyor ve geceleri sık sık görüyor. Gülümseyen, korkusuz bir kötü adam figürü. Sahildeki tüm ışıklar yandığında Tilizinli penceresinden dışarı yaslanır. Karanlık nehre ve Londra'nın alev alev yanan lambalarına bakar ve batıya doğru Kaptan Talham'ı hayal etmeye çalışır. Surbiton'daki evinde, motorlu arabasıyla mutlu, evcil bir adam. Yarış atları ve imparatorun incilerinin hayatına getirdiği tüm güzel şeyler. Ve bir türlü uzlaştıramıyor bu iki adamı, Talham'ı. Husin Kalesi'ni Taipa'nın silahlı askerlerine karşı koruyan Talham, vahşi bir uçuşla Çin'i geçen, Sibirya demiryoluna ulaşan Talham. Ve şimdi kümes hayvanlarını ve domuzları büyük bir ciddiyetle tartışan, anlaşılır olmaya çalışan Talham. Benim adıma, diye yazdı Tilizinli günlüğünde, Li Dağı'nın altındaki mezarda canlı canlı gömülmek ile Londra'nın banliyösünde yaşamak arasında çok az fark görüyorum. Elbette bu, bir görüş meselesi.